Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda da değişik bir şey denemeyi düşünüyorum. Şöyle ahşap, yuvarlak, gördüğünüz gibi internetten aldım bunları. Objeler var. Bunlarla çibi tarzı hayvanlar yapmayı düşünüyorum. Süs, yani böyle biblo olarak koyabileceğiniz hayvanlar. Aslında bunu almaktaki amacım, bunu ben aslında yarım aldığımı düşünüyordum. Yarım küre. Bunlardan Atakule maketleri yapacaktım. Fakat böyle bütün geldi. İnternete de geri gönderme tenezzülünde bulunmak istemedim. Aslında bunları kestirmeyi düşünüyordum ama kestiremedik de. Çok küçük parçalar olduğu için marangozlar bu tehlikeyi göze alamadılar açıkçası. Yani böyle tutup da kesme olayı, dedi bu çok küçük, fırlar mırlar. O yüzden ben de bunu değerlendirmek istedim. Aklıma böyle bir şey geldi. Ne bileyim işte fil, aslan, kaplan, köpek, kedi gibi şeyler yapmayı düşünüyorum bunlarla. Chibi tarzı. Chibi'yi bilen bilir. Japon karikatür sanatı diyebiliriz biraz. Hani normal bir güçlü, kalıplı bir çizgi film kahramanı veyahut da film kahramanını böyle komik, küçük, ufacık, tefecik hale getiriyorlar ya, ona chibi deniyor. Şirin hale getiriyorlar buraya. O chibi tarzını denemeyi düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi renkli renkliye toplarımızı boyadık. Bunlar ahşap küreler. Bunları renkli renkli akriliklerle boyadık. Şimdi üzerlerine çeşitli hayvan yüzleri, figürleri yapacağız. Çibileri yapacağız yani. Evet, gördüğünüz gibi renkli renkli boyadık. Bir de bunlara gözler yaptım. Şimdi bunların seçip bunları da bantla yapıştırdım alttan ki oynama yapmasın diye, boyarken daha rahat oluyordu. Şimdi bunlara gözler falan çizeceğiz. Bu aşamada böyle devam edeceğiz. Evet, böyle gördüğünüz gibi bir tavşan yapmış olduk. Keçelerle de destek olduk. Böyle güzel, hoş bir figür oldu. Tabii biraz resim yeteneğinizin de olması lazım yani. Yani şunu çizebilmek için, ben resim öğretmeni ve karikatürist olduğum için bunu rahat bir şekilde çizebildim, ama yine de kopya falan da çekebilirsiniz. Bakarak da yapabilirsiniz yani. Diğerlerinde değişik hayvanlar yapmak niyetindeyim.
Evet. Şirin hayvancıklarımız, çivilerimiz hazır. Gördüğünüz gibi davşan, köpek, ayımsı bir yaratık yapmaya çalıştım ama maymun, kedi, civciv, köpek balığı ve aslanımsı, kaplanımsı bir yaratık. Kulaklarını keçeyle yaptım. Biraz farklı oldu ama bazılarında çok başarılı olduk ama bazıları biraz benzemedi gibi, ama keçe yerine başka malzemeler de kullanılabilir. Yani şirin bir hayvan biblosu koleksiyonu olabilir böyle. Yapılıp satılabilir bile. Yani mümkün olduğunca iyi malzemeler kullanırsanız, biraz da sabırla yaparsanız güzel olabilir. Ben birazcık yol göstermek için yaptım bunu. Siz daha iyilerini yaparsınız diye inanıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.